Nanang Idih kapining cai makejang. Udah apa, Nang? Doyan cai tuna waspada, tuna yatna, mara masukin awak i aman. Masukin aman, matulingah aman-aman makeplug bom di kuta, mara lantas menyesal. Sesenggahe anak tua, raga tansah, raga bisa katanjung, kadén kéto nak. Begitu, sampai ayu gawe gena, da benya mampah. Kéto manti setata pawecanan Ida Betara Rama kapining para panjaké makejang. Lan Ida raosanga ratu, rat ngaranin gumi, tu ngaranin buka, ngaranin pisaja. Ané saja mula sandang buka. Oké deh, kéto. Puput itu, Wenara bojog to, apin pawakan bojog, apin pawakan sato. Suku empatné misi, makejang bojogé madudug. Madudug itu, nganu di najab. Anak itu, A B C D. A B C D. Anak Bali cinta damai. A B C D, anak Bali cinta damai. Bali suka kebersamaan. Bali demen idup ajak liu. Bali demen idup ajak liu. Yén ajak liu, cek Bali beto. Yén kedidian, balu. Cek alun né beto. To kedidian apa yén tengok balu? Apa cito? Nak uli payas. Uli penanggo. Kena penanggo. Kena apa cito? Yén payas ka pura. Ka sing cilaka né. Penanggo, eh. Kikit. Lén. Yén ka pura nganggon putih kuning. Oh, yén ka pura putih kuning. Putih kuning. Putih lambang kesucian, kuning lambang kemuliaan. Putih tongosné kangin, kuning tongosné kauh. Yén ka pura sama putih kuning, sing nawang kangin kauh. Cek alu-alu di mondok kan. To yén ka pura. To yén anak ka pura. Yén ada urusan duka, urusan sebat, bagian bergabung, bela sungkala, payasé, kan? Lén. Lén itu. Soroh selem. Yén ada napa nganggo soroh selem, do bebintakon pasti ada kematian tu. Selem, selem, udang selem, baju selem, saput selem. Kamen selem yén ngidang pangsana selem. Selem, selem, patuh cara anaké nganggon saput poléng. Saput poléng itu, nak né kéngkén-kéngkén nak nganggo saput poléng. Apa artin poléngé? Apa né poléngé? Kuda ja putihné pasti monto selemné. Tah poléng ja poléng beto. Adané kéngkén di tengah, pasti kéto di sisi. Nyawa saput poléng. Artiné jelema polos to. Polos, polos sing polos do nganggo saput poléng to kéngkén to. Oké, to, kéto. Nak panganggo mula kéto jaman japidan to. Au. Panganggo, eh? Panganggo. Yén jani nak panganggo bebas, nak panganggo, eh. Bebas, bebas. Yén nak kanu apa nak pin sing polos, nak usah poléng jani. Oké to? Au. Oké to, nah, jani. Au. Apa cito? Dané Sang Anom to. Nitu. Letnan Jenderal to. Oké to? Oh, dané Sang Anom nitu. Nitu. Pengaman udara apa jinawang to. Sang Anoman. Sang Anoman. Pang jinawang sejarah, sejarah pang jinawang. Oh, lelintih, lelintihan. Mani puan benyo paling nyakupan limo. Li kéngkéné. Dané Sang Anoman to nyén. Nyén dané. Nanang orin cai. Ané malu ada pasraman luih, malinggih Maha Sang Maha Sisakti, mapesengan Begawan Gautama. Oh, Begawan Gautama. Begawan Gautama. Yang Begawan madué rabi jegég. Nyén pesenné? Diah Ratna Jamika. Rabiné? Rabiné cara Madonna cantikné to. Madué lantas suku tetelu. Nyén? Sang Ari Pang, Ari Kuning, ané paling alit istri mapesengan Diah Anjani. Oké, ané. Okan. Oké, to, Nanang. Oh. Rabin Hyang Begawan Diah Ratna Jambika to. Ah? Pas, oh, apa dan mau menék bajang ABG. Man? Ngelah cinta pertama. Nyén cinta pertama to? Ida Betara Surya. Cinta pertama to? Au. Nak kénten nak sing ngerti masih. Ada nggak tahu? Nak kénkén kadén unduk lantas Hyang Begawan ngambil anggén rabi to. Oké to. Au, madué lantas oka tetiga tetelu. Di suba madué oka tetelu né buin lantas Diah Ratna Jambika menék cinta pertama muncul. Buin ngalih pil. Pil apa? Pria idaman lain. Nyén? Betara Surya. Kenangan cinta pertama buin. Engkén to? Maksudné selingkuh. Wih, kabéh pandita selingkuh. Au. Sing taén ngenah di koran to. Apa buin Betara Surya selem ka koran buin cek. Pun koran bisa to. Oké, tenang. Au. Pun lantas kéto pang sing gugur kén okané Bi Anjani. Man? Lantas Bi Anjani baanga hadiah. Apa to? Kecupu manik asta cina. Selung nak maplayanan kecupu manik, Hyang Begawan selung nguyang kleneng. Kabéhné selung ngalih komplek penginapan. Oké to. Oh. Pun lantas kéto, ah? Anu lantas tepuk lantas Bi Anjani kén Ari Pang, Ari Kuning ngaba kecupu manik kéto, nagih silih. Pang? Sing pang nak barang-barang utama to. Nglapur sik Hyang Begawan. Inggih, Pak Nai. Aji, dados aji pina-pina maka titiang adi sing bang barang melah kéto, iya adi adi bang Bi Anjani. Oh, Ari Pang Ari Kuning kéto. Ari Pang Ari Kuning matur kéto kén ajin. Inggih, Hyang Begawan. Cuk tekejut Hyang Begawan. Inggih, Pak Nai. Ada sing aji ngebang adin déwa kéto. Aji nak sing taén kija kung yang kleneng sedang jagat kelemah. Kéto Hyang Begawan. Kéto Hyang Begawan takon lantas si Bi Anjani dija man gelang anu to kecupu manik kéto. Kéngkén Bi Anjani? Orang Bi Anjani ngemang. Padahal kéto takon rabin Hyang Begawan to kén Hyang Begawan. Inggih, Pak Nai. Aji, adi Sang Ayu Jegég i déwa nak alus masa. Dija adi man barang kéto. Beli taén sing ngajak melali, ngajak i déwa. Dija man barang kéto bang i cening. Kéngkén rabin? Nengil. Adi nengil? Nak rumus selingkuh mula kéto, mbok ketahuan nengil ba rumus kéto. Oké to. Oh, nengil bo. Engkén to. Bo lantas kéto, bing pang, bo ping pat, bing telu Hyang Begawan matakon. Engkén? Adi, tunggang beli bo ping pat, ping telu matakon ji déwa nengil cara batu. Mengurang ba cara batu dadi batu. Yah, dadi batu. Dadi batu. Kéto nak lingsir kéto, jemah kecupu manik to di alas to dadi kelaga. Kelaga? Kelaga. Adan kelaga to? Madan Sumala, kadén ditulung kén Ari Pang Ari Kuning Bi Anjani. To apa ngepung aja telu? Ngepung. Ngepung. Lek sepan Ari Pang Ari Kuning pucuk ngilang ditu ngepung-ngepung. Kan Bi Anjani? Ira kuluh nilem sing bisa, nglangi sing bisa. Kang wang di sisin kelaga to sambil lemes sugih. Yén kéngkén unduké madah. Kéngkén. Nguduh kapadan to, ya Ari Pang Ari Kuning ditu nyilem. Ya pesu lantas uli kelaga. Jeg makejang marupa bojog. Marupa bojog. Marupa bojog. Man Bi Anjani? Tangané macelem ka kelaga sambil masugih. Muané cara bojog, limané mabulu cara bojog. Miau. Ditu lantas sang tiga nangis sigsigan. Lantas mawa teka Hyang Begawan mawecana. Kéngkén, Pak Nai? Cening wireh i déwa marupa bojog jani. Jani suud I Déwa madan Ari Pang Ari Kuning, jani I Déwa kapesengan Sang Kapi Subali, Kapi Sugriwa. Kapi itu nang bojog artiné. Laut I Déwa biasa nglebur petakan I Déwané. Biasa, biasa. Biah Anjani mayasa di tengah tukadé. Di tengah tukadé? Oh, malalung ditu. Sing baju. Aing nak jaman pidan ka sana jaman nu kapi pidan. Oh, gitu. Oh. Nah, Ida Betara Siwa sedang malancaran jani. Malancaran, malancaran. Ngedasin tukadé to, gitu. Man iseng nyedét tuun. Kéngkén. Méh. Kéngkén. Menéh pan Biah Anjani, eh. Angkat tu anu tu jam. Tejangan suya kangin tu. Ngawatanga jam 9. Anu, tukadé ning. Ditu bo. Aduh. Aduh, kéngkén. Pan Biah Anjani putih, gading, kuning, langsat, misi bulu selining-selining. Aduh. Kéngkén né pingsané. Daya cai ngarang mangsa. Ida Betara Siwa, pawakan déwa, sing tahan nepuk pemandangan itu. Ya. Sing tahan, sing tahan, jo anu, cek, anu sepan, bodo, do, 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 do. Isipal, isipal, gitu. Oke, tau. Au, ulian sing tahan, metu kaman itu. Ulung semara, ulung semara nantas, nepen don lagi. Bak carang lagi, eh. Ngapain carang lagi, misnya? Menakaman kiwa, gitu, naé. Empat gitu. Oke, tau. Oh. Begitu empat carang lagi, ulung di tukadé. Begitu nak Biah Anjani, apa ya nyut? Apa ya bakat? Tu ya bakat ang metan yasa. Oke, tau. Oh. Don lagi né misi kama tu lantas ajeng né. Tu ajeng. Tu ajeng né. Lantas anu ditu belantas Biah Anjani ngeling ditu di tengah tukadé. Kéngkén. Nguda kéné nasib idup. Madudub-dudub jelék. Tungujang iraga bajang ngaba gending, ngaba suling. Tondén nganten suba beling. Amah ja kal kenja jagaté. Ulian iraga buka kéto. Nangis, Nang. Nangis. Nah, kelin satu énggal jani lekad sang anu, puih Déwa Ratu, sitan gumi, eh. Kéngkén. Makedangan, angin linus, ujan balas, makeplug, oh, tsunami. Tidak, di Aceh. Oh, ciri lekadé. Ciri lekadé. Lekad lantas putran Ida marupa bojog putih. Bojog putih lantas kapesengan Sang Anoman. Sang Anoman, Sang Anoman. Oh, Sang Anom di tukad itu, bojog di tengah tukad itu seduk bojogé. Biang tiang seduk, biang napi ajeng tiangé, biang.